bahwa Ibot gambling tau. Dari semua yang gue gambling Ibot. Gue sempat ada kekhawatiran sama Ibot. Iya kan? Iya kan? Mau lu dulu apa gue dulu kekhawatiran? Dulu. Kekhawatiran gue, menurut gue Ibot tuh orang yang lumayan dominan waktu Oke. datang. Tiap ada apa dia dominan, terus kita udah pasti kayak. Iya, step Iya. back ya. Dan yang gue bingung adalah di saat dia datang ke sini sinergi sama yang lain tuh gimana? Iya. Bakal nabrak gak nih? Nah. Atau dia bakal susah adjust gak nih? Tektokannya sama siapa? Oke. Atau dia gini, gimana bilangnya? Dia bisa gak ambil spotlight tanpa terlalu mendominasi? Nggak jorok lah ya. Nggak jorok. Soalnya kalau misalnya dia terlalu dominasi terus pasti dia kena. Kalau misalkan dia diem doang, nanti pasti kok Ibut begini ya? Dan Gue beda lagi. uniknya dia bisa nemuin yang balance. Kalau Walaupun awal-awal ngeraba ya. Awal-awal ngeraba. Kalau gua